Nuummi sukuutertarfik annersuarmi ingerlanneqarpoq. Ukioq kingulleq iluatsilluarsimasoq sukuuterluni diskotek ullut marluk aaqqissuussaq ingerlanneqarpoq. Meeqqat nuannaarput, meeqqat orlulaaraluarlutik nuannapput, kissartunik kaaginillu tuniniaasoqarpoq. Angajoqqaatik peqatigalugit sukuutertarfimmi meeqqat puigunaatorsipput. Aaqqissuisorlu Jesper Labansen ilisariteqqaalaariartigu. Mit navn er Jesper Labansen, og til daglig er jeg nede i sundhedsvæsenet som Jesper Labansenimik ateqarpunga, ulluinnarni peqqinnissaqarfimmi eqimattakkaani aqutsisuuvunga. Aammattaaq sukuutsertap siulersuisuni siulittaasuuvunga. Formand, og så er jeg også med i Nuuk Skiklub som udøvende. Aammalu Nuuk Skiklubimi siulersuisuniillunga, tassani sisorarnermut sungiusaasuullunga piffissaq annertungaatsiartoq atortarpara. Massakkullu sukuutsertarfik aalluppara. Ukioq manna aputeqarpianngeqattaarami, aap, oqarluaannaruma assigiinngitsunik sammisassaqartitsinni eqeersaaniartuuvunga. Sunngiffimmi illoqarfimmi uummarissaaqataallunga. Sådan nogle dårlige skisæsoner i flere år nu. Så jeg prøver at føre et aktivt liv på mange måder. Jesper isumassarsisimavoq sukuutsiutigaluni illoqarfimmi diskotekertoqassasoq. Jo, altså, jeg så i hvert fald noget video på YouTube for et par år siden, hvor der, altså, det er meget almindeligt, man holder YouTubemi sukuutserluni diskotekertut isiginnaallattaavakka. Eventimik aallussisartut suleqatigalugit attaveqassallunga ukioq kingulleq taanna pivoq. Ukiorli manna nammineerlunga suliaq aallartikkakkuli suleqatissakka naapittalerpakka diskotekertitsinissarpullu iluatsilluarluni. Qujanartumik silagissioqattaaratta. Unnuk taanna diskotekertitsinitsinni nammineerluta saniatigut kakaavinik pisiassanillu assigiinngitsunik tuniniaasaraluarpugut, kisianni atuartut studiatuartussat suleqatigalugit unnuk ingerlavoq. Angajoqqaajusut suleqataalluarnerisigut suna tamaat suleqatigiinnerput ingerlalluartutut nalilerpara. Vores forening er ikke stærk nok til sådan nogle ting lige nu, endnu. Så det var noget, vi opfordrede en klasse, der laver studieindsamling til studietur. Qulutaq Rosing Kleemann Quluutius Eventimut piginnittuuvoq. Pikialaartitsinermut aaqqissuussisinnaavoq nalliuttorsiortuni imaluunniit pisoqarfinni aaqqissuussinerni. Qulutaq aamma oqaatigaa eqqarsaatigisarsimallugu sukuutiutigaluni qititsitsineq aaqqissorusuttarlugu, siorna sukuutertamiit attavigineqarmat piviusunngorpoq. Sukuutserluni diskoteki taanna eqqarsaatigisimavara ukiut arlallit filmerlunga. Tamakkua juullisiortut Amerikkarmiut filmii, ila New Yorkimi skøjtertut, taava tunuani qulliit kusanarulortut. Taava taanna eqqarsaatigillattaarnikuuara, kisianni taava sukuutsertaminngaanniit attaviginikuuaanga. Taava tassani isumassarsiaq ilusinikkiartuaarpoq. December 16, 17 tassani ingerlassimavarput. Taava tassani imaattoq sukuutsertaminngaanniit aamma taakku kakaavinik tuniniaallutik kaangeeqqanik. Taava ukua isumagivakka qulliit, højttalerit, DJ-ullungalu. Taava taanna suleqatigiinnerput assut iluatsilluaqaaq. Diskotekertitsisoqarnerata nalaani meeqqat sulerinersut Qulutap suli eqqaamalluarpaa. Meeqqat alutorsarpasittorujussuupput, soorlu aggillattaallutik, una, suna, una, susoqartoq una, mikrofon misillaa. Taava sukuutsinngikkaluarlutik ilai aamma arpasaqattaarlutik, taava ataaseq aamma aperiamik rappersinnaanerluni. Taava nipilersuut tulluartut apperiarlugu rapperpoq pikkorissuarlugu. Taava tassa una pingaarnertut ila alutorsarfiusoq nuannisarfiusoq imaanngikkaluartoq kisimi sukuutsissasut, kisianni tamarmik nuannisarfiusinnaasut meeqqanik ammatillugu. Jeg synes, det var vildt fedt. Altså, vildt god stemning. Nuanneqaaq inuit unnuk taanna imminnut qanilaarnerat takusinnaallugu ilami una kingullermi diskotekertitsigatta inuit nersualaarinnittut amerlangaarmata soorlu taamatut akissarsisutullusooq uterfigineqarluni. Taavalu taamaasilluni ukiut tamaasa sukuutsertarfik aallukkusinnarsilluni. Meget gerne ville gøre igen. Ja, så det var en stor succes, synes jeg selv. Ja. Mika Lyberth sukuutertarfimmi siulersuisuni ilaasortaavoq. Sukuuterluni diskotekertoqarmat qanoq nalilerneraa tusalaariartigu. Diskotekertoqaqqaarmat maanngaarama aallartereersuaq apuukkama inupparparpassuit ungasiani takoreersinnaallugit taava sukuutertarfimmut appakaakkama inuppassuit akornanni nipilersuut tusaasinnaallugit inuit nuannittut qiviarlugit. Assorujussuaq nuannarineqartoq malunnarpoq tassani. Taavalu kingorna aamma suli apersuutigineqartarluni suli massakkut aperisoqallattaalluni qaqugu taamaattoqaqqissanersoq. Taamaammat tullissaanut qilanaarpugut. Sukuutserluni diskoteki suliarigakku suli ukua biilit pisaarinnginnakkit. Taava biilit nalinginnaasut atorlugu atortukkut assartorpakka. Taava taanna ukiut marluk pingasut taamaappunga. Taava taanna unammillernartuaannarnikuuvoq. Biilit nalinginnaasut højttalereerpassuit qulliit atortorissaarut. Taava kiisami massakkut ukua biilit pisaarigakkit suliakka oqiliallassaqaat assut. Takusinnaasarsi malillugu uani naammaqqatarput. Kisianni tassa ajunnginnerujorujussuupput siornatigut atortaginnik. Massakkut nikorfallunga atortorpassuit ikiorarsinnaapput. Taava inissaqarsuaarlutik. Tunuani, saavani, aamma uani ammarsinnaavoq. 11 kvadratmeteriippoq lasti. Taava suliannut assut tulluarlutillu iluaqutaassaqaat. Soorlu Fight Nightertoqarmat, tilluuttoqarmat, assut iluaqutaarsuarput. Siornatigut Fight Nightermata allanut attartortariaqarsimavunga varevogninik. Taakkualu bookingnerullutik. Taava ulikkaaqqeqqeqqinnaajuttarpakka taavalu iluanut iliorarniarsaralugu timimi peqqinnarpallaannginnami bookikkami. Taava massakkut uku portunerujussuugami iluanut nikorfasinnaallugu. Taavalu imatut ulikkaaqqeqqeqqinnaartariaqarnagit. Taava taanna assut oqilisaataasorujussuuvoq. Tassa una massakkut sullissisinnaanera sukkanerujussuussaaq. Ja, misigisarakkit ila sidste øjeblikkimi tutsaqariasaartut. Taava massakkut eqaannerujussuarmik suliaqarsinnaalerpunga, imatut eqqarsaatiginngikkaluarlugu, nå, biilinik inissaqarpa, qasseriarlugu uteqattaassaanga, varevogninik attartussaanga. Massakkut ukua nammineq pisaarinikuullugu biilit eqaannerujussuarmik, sukkanerujussuarmik suliaqarsinnaallutik. Taavalu peqqinnarnerusumik uannut timinnut. Tassa ullut tamaasa aaqqissuussanik suliaqarneq ajorama. Tassa ullut tamaasa eventeqarneq ajorama. Taava taamaammat takorloorpara saniatigut assartuineq, soorlu inuinnaasinnaapput imaluunniit suliffeqarfiit arlaannik assartugassanik ikiugassaassappata. Taamatut suliaqarsinnaassallunga. Wrap og skilte, taakkua pilersaarusioqatigaakka logora ikkullugu. Aamma immaqa takutilaariarukku. Ila inissaqarsuarami uani. Taava siullermik ikkutiinnassavara Quluutiusaq Event logora. Taava torrakkunartippara arlaannik assitalersulaarlugu. Taava takusinnaallugu sulerisarnertugut. Nalorninarnani suunuku suliarisarikka. Kisianni suli taanna inissivinngilaq suussanersoq qanorlu. Kisianni arlaannik assinik torrattunnuannertuni. Soormita Jesperi sunngiffimmi sammisaqartitsinissaq pingaartitarivaa? Altså, jeg tænker, at vi har den her sæson. Sunngiffimmi sammisassaqartitserusuttarneq maluginerusarpara angallaterput nunamut qaqereeraangat. Amigaatigisarlugu ukiariartornerani ishockeyertarusuttarlunga. Taamasillunga Nuummi sukuutsertarfik periarfissaaqqilissasoq aallartisarpara. Ukiut pingasut qaangiupput skuutertarfeqarallarmat container atorsimasaat nassaarigakku, taassuma iluaniipput skuuterpassuit aalajangerlungalu skuutertarfik suliaq ingerlateqqinniarlugu. Taamani kisermaallugit karsit pingasut assartortarnikuuakka skuutertoqarniassammat. Aatsaanut ukioq kingulleq Nuuk Transport containerimik aningaasaliisut assut iluaqutaaqaaq assartuissaarluni containereqalerluni. Taavalu Svend Junge Fondimiit aputaajaatinik motoritalinnik tunisinnikuuvugut. Taavalu kommunimiit tapertippugut Sikumullu manissaatitaassalluta. Tassa makku skøjtit tamarmik akeqanngitsumik atukkiuttarpagut. Skøjtit ilai inuit atornaakkaminik tunniussaat ilai skuutertarfitoqqat pikui. Tassa akeqanngitsumik atukkiuttarpagut. Amerlasoorujussuupput. Kisianni aamma kikkut tamarmik atortaramikkit taavalu aputikinnerugallarmat maani ateriarlugit taakunga atortaramikkit taamaammat ikkiillinikorujussuupput. Taama atuisunut iluarpallaarnani, skøjtit ipittussiaagamik kanti taava ikkiikkaangamik atorpiarsinnaaneq ajoramik. Taamaammat taakku atortussat tikittussat tikeriarpata ipissassavagut nuannernerulersillugu. Taava skuuterpassuit saniatigut aputaajaatit, nivaatat, hockeystickit, pukkit, taavalu siku putunissaanut qilleruterujussuarmik tamaaniippoq. Mika aputaajaaqataasarpoq aammalu oqaatigivaa siku allanngorartuusoq quppartitertarmallu siku aaqqissorneqartarpoq, taamaammat nakkutigineqarluarnerarpaa. Quppat taakku tassami apeqqutaasorujussuupput nuannissusaanut, sikullu ajunngissusaanut taakku apeqqutaasorujussuupput, quppariaqarpat meeqqat orlorujussuarsinnaapput seeqqut niaqqutilluunniit aqqunarlugit, taamaammat iluarsartuuterusaarnissaa taakku pingaaruteqarpoq. Massakkut issinnerani imermik ingerlaannaq immerutsigit ilaartortarpoq. Ullaaq immaqa Jesper 3 timer, 4 timer atorpaa kisimiilluni nivalluni. Taava tamakku qalutaassuaaqqat mikisut immaqa atoraanni 5 minutsiinnarsinnaagaluarpoq. Tassa neriuutigisaraluarparput kommuniinnaanngitsoq suliffeqarfeeqqat tamakku imaluunniit suliffeqarfiit aputaajaatillit. Soorlu sapaatip akunneranut halv timeliluunniit atortarsinnaasuugunikku inupparparpassuarnik ingammik meeqqanut meerarpassuarnut ajunngitsumik sunniuteqartassagaluarpoq. Manna timersortarfissuaq Inussivik atoqqaartinneqarsimavoq. Maannamullu timersornermi unamminerit pingaarutillit ingerlanneqalereersimapput. Neriuutigaarpullu aamma siunissami unamminerni pingaarutilinni manna timersortarfissuaq Inussivik aamma atorluarneqartarumaartoq. Ippassaaninnguaq skuutertarfik pisortatigoortumik atoqqaartipparput aamma. Neriuutigaaralu ukiaanerani meeqqanit inuusuttunit aammalumi inersimasunit atorluarneqarumaartoq. Timersortartunik nersornaasiineq timersortartut ulluanni ingerlanneqarpoq. Taanna pisarpoq januaarip arfernanni. Ukiullu arlalippassuarujussuanngortut ingerlanneqartarluni. Tassani timersortartut immikkut maluginiagassat kisianni aamma unammersuartarnerni assigiinngitsuni angusaqarluarsimasut saqqarmiunnattut medaljannattut. Taavalu aamma timersortartut ilitsersuisui imaluunniit aqutsisui pikkorinnersiukkat nersornaasinneqartarput diplomit tuneeqarlutik. Taanna nuannarineqartorujussuuvoq, timersortartorpassuit peqataaffigisarpaat angajoqqaallu allallu soqutiginnittut. Aamma kommunalbestyrelsimi ilaasortat periarfissaqartut aamma peqataasarput. Januaarip arfernanni tunniussinermi aperineqarpugut uagut kommunalbestyrelsimi ilaasortaasugut tunniusseqataasinnaanersugut. Akuersivunga uanga aamma Poul Petersen aamma akuersivoq aamma Uju Petersen aamma tuniseqataavoq borgmesterip saniatigut. Taava uanga immaqa piaarinaatsoornikkut Jesper Labansen nersornaaserpara årets leder, tassa ukiumi peqatigiiffimmi ingerlatsilluarnerpaasimasutut nersornaaserneqartoq. Nersornaaserneqartussaq, og modtageren af prisen er Jesper Labansen. Jesper Labansen nersornaaserneqarpoq ukiup timersortartunik peqatigiiffiini ingerlatsilluarnerpaatut, taava årets lederitut taaneqarpoq. Tassani peqqutaanerpaagunarpoq Jesper sukuutsertartut peqatigiiffianni nammineq kajumissutsiminnik aallaqqaammut ingerlatilikkamini ingerlatsilluartorujussuulluni sukuutsertarneq Nuummi uterteqqillugulusooq ingerlateqqilermagu. Taannalu sukuutsertarneq ukiukkut sikunerani annersuarmi, tasersuarmi annersuarmi taartakkatsinni ingerlanneqartarpoq. Tassanilu sukuutserrattarput sisorartartut aallartinnginnerani, tassa immaqa december, januar missaani ukiulli sinnerani ingerlanneqarsinnaalluni, langrendertartunut, ujakkaartartunut aput naammassilluni aamma alpinertartunut tamakkua sisorarnermi ingerlataqartut aallartinnisaasa tungaanut. Taamaattumik taanna suliniut sukuutsertarnerup uummarsaqqinneqarluni atoqqinneqalerneranut maluginiarneqarsimavoq Jesperip sulilluarnera. Taamaattumik nersornaaserneqartussatut siunnersuutigineqarsimalluni. Nersornaaserneqarsimanini ima oqaasertalerpaa. Altså, jeg blev meget rørt over det, og altså, tænker meget på det der med, at det viser, at vi Tassami attortingaatsiarpunga taavalu eqqarsarlunga ajunngitsumik siunertalimmik suliaqarsimallunga. Taavalu malugineqarsimanerput assut nuannaarutigaara. Aammalu kajumissutsiminnik sulisut maluginiarneqarlutik takussutaalluarluni. Soorunami sila apeqqutaalluni ilaatigut aputaajaasoqartanngilaq, kommunilu arlaatigut suleqatigalugu aaqqiisoqarsinnaassappat suli qujanarnerussagaluaqaaq. Tassami aputaajasoqanngippat meeqqat sukuutsersinnaanngillat. Kisianni aamma kajumissutsiminnik pikkorissorpassuarnik suleqateqarluarpunga. Qujanartaqaaq amerlasuulluni sukuutsertarfimmi naapilluni, aputaajaalluni, sanerluni, imermillu sukuutsertarfik seqqartarlugu. Tamakku suleqatigiinnerit ingerlalluarnissaannut suleqateqarluarpunga. Qujanartaqaat. Nersornaasiinerit ima pisarput. Kommunimi forvaltningiminngaanniit timersortartut peqatigiiffiit kattuffiit aperineqartarput kikkut innersuuterusuppisi. Taava innersuunneqartut assigiinngitsorpassuit katersorneqarlutik dommerkomitémik nalilersorneqartarput. Taavalu kommunalbestyrelsimut siullermik meeqqanut atuarfeqarnermullu ataatsimiititaliamut, taava tassanngaanniit aningaasaqarnermut inuussutissarsiutinullu ataatsimiititaliamut naggaterpiaatigullu kommunalbestyrelsimi tamarmiusimut innersuunneqartarlutik kikkut nersornaaserneqassanersut. Imaappoq processi sivisungaatsiartorujussuaq demokratiskiusorujussuarlu atorlugu nersornaaserneqartussat toqqarniarneqartarput. Taamaattumik Jesperip nersornaaserneqarnera oqarsinnaavugut tunuliaqutaqarluarpoq tassa timersortartunik kommunalbestyrelsinillu ilaasortanik. Aamma nersornaaserneqartut allat aamma taama ipput. Jesper, kommuniminngaanniit nersualaarneqarnera, nersorniarneqarneralu pissusissamisoorluinnarpoq. Inuttaanut aamma angunnikuuara tupaallaatiginagu taamatut nersornaasisimmat piffissarujorujussuaq nukissarpassuillu, nammineq immaqa angerlarsimaffimmi allamilu atorusussinnaasaraluani atorlugit skuutertarfiup ingerlannissaanut atortarpai, taamaammat nersualaarujussuarusuppara Jesper, qujaffigirujussuarlugulu taamatut piffissarujussuaq nukippassuillu maannga atortarmagit. Jesperi suleqateqarnissaq aammalu aningaasaliisinnaasunik ujartuisimavoq, suliaq annertooq kivinneqassappat suleqateqarusussimavoq. Vi har allerede Ukioq kingullerli Nuummi najukkami ataatsimiititaliaq suleqatigalugu aallartipparput, suliassallu allat amerlaqimmata piffissaq sangujoraartutut ingerlaqqaarsimavoq. Massakkullu aningaasaliineq ingerlareermat iluatsillunilu atortunik pisiortorpugut. Apeqqutaaginnarpoq kajumissutsiminnik sulisinnaasut qanoq amerlatigissanersut skuuterta ingerlalluarnissaa pillugu. Tassaniimmammi kivitseqatigiinneq ingerlasussaq taamaasillunilu amerlanerugutta akulikinnerusumik ammasinnaalluta. Soorlu massakkut højttalerinik nammineq pisarnikuuvugut aammalu qulliit qalipaatigissut apeqqutaaginnarpoq silap najorluarunitigut skuuterluni diskotekertoqaqqissasoq. Vi har god vejrudsigt, så skal vi ned og prøve det igen. Qilleruterujussuaq Sikunut putoorutissiaartarpaa Jesper, Siku oqarnittut iluarsaattassaagami ingammik atorneqarujussuarnikuugami iluarunnaartarami. Aamma taakku qupineeraaqqat maattorniarlugit imerujussuaq atortariaqarparput. Taavalu maani qanittumi imermik pisinnaanani taamaammat Jesper Siku maani en time atorlugu putuniariarlugu putoriarlugu imeq tatsip ernga atorlugu qalleqqittarparput. Qalleqqittarpaa. Nuummi najukkami ataatsimiititaliap tapernikuuaatigut taavalu suli tapersersuinertik aamma ersersittarlugu. Atortut taamaattut pingaaruteqartorujussuupput, ingammik suli immaqa siunissami atortut naammalerpata, Siku una taseqqerissiinngikkaluarlugu nunami aamma skuutertarfiliorsinnaanngussagatta. Taamaalilluni piffissaq sivisunerujussuaq ukiup annertunerujussuaq aamma skuutersinnaanngorluta. Skuutertarneq eqqarsaatigalugu kommunalbestyrelsiminngaanniit aamma Kommuneqarfik Sermersuuminngaanniit soorunami tapersersorluarneqarpoq. Taamaattumik sutigut tamatigut kommuni ikiuussinnaaguni massakkut peqatigiiffimmut tassunga skuutertamut ikiuuttarpoq. Aamma soorlu aputaajaasarneq eqqarsaatigalugu immaqalu aamma Sikup skuuterfigissallugu pujalluarnissaa imaluunniit tassami pitsaasuunissaa isumaginiarneqarluni immaqa aamma imermik seqqartarneqassappat, arlaatigut ikiuussinnaalluni serpartaanissamut atortussanik. Taamaattumik kommunip peqataalluarnissaa siunissami suli annertunerusumik peqataanissaa taanna aqqutissiuunniarparput kommunalbestyrelsimi. Og en anden sjov ting, det er, at vi har også fået opmærksomhed fra udlandet, fordi der Torraqutaa aamma Facebookimi malinnaasorput Amerikkarmioq Danmarkimi najugalik immitsinnut naneriaratta sunaaffa ishockeyertartoq taavalu tapersersuigaarluni. Sjællandimi katersuititsisimavoq ishockeyertartut atortuinik. Aammattaaq najukkami ataatsimiititaliaq aammalu Royal Arctic Line suleqatigalugit atortussagut nassiunneqarput. Sunaaffamiuna taanna Amerikkarmioq ishockeyliikkikkunnik suleqateqartartoq. Taavalu oqarluni suleqataaqqikkusulluni nassiusseqqikkusullunilu. Neriunnaqaaq, pissanganaqaaq. Han siger, at det ikke er sidste gang, han sender noget, så det er rigtig spændende, hvor meget samarbejde vi får der. Tassa massakkut pilersaarutit malillugit atortorpassuit skuutit saniatigut aamma skuutertarfimmi atortut bandit atortullu pigilertussaassavagut. Taava qularnanngitsumik containerimik allamik pisariaqartitsissaagut atortugut tamarmik tamakkeriarpata. Tassa timersortarnermi ingerlatsinermi suniluunniit assigiinngitsuni. Aamma pinngitsoorneqarsinnaasanngillat namminneq kajumissutsiminnik sulisartut. Ikiuuttartut piareersaaqataallutik unammersuarnernik nakkutilliillutik allatigulluunniit ikiuullutik. Peqatigiiffiit siulersuisui saniatigut aamma namminneq ikiuuttartut pingaarutilerujussuusarput. Taamaattumik Kommuneqarfik Sermersuumi immikkut aamma politikkiliornikuuvugut namminneq kajumissutsiminnik sulisartut qanoq tapersersorneqarnissaa qanoq ikiorneqarsinnaaneq, ikuffartorneqarsinnaanerit anguniarlutigu. Taamaattumik suli amerlanerusut kajumissutsiminnik sulisalernissaat kaammattuutigiuartarparput aamma qutsavissarujussuupput. Annertoorujussuarmik tunniussaqartarmata inuttut aamma inuiaqatigiinnut tunniussarnera taanna pinngitsoorneqarsinnaanngilaq ingerlaannaq-, ingerlaannaqquneqalunilu.